U me saccu. Perchè sai, m'hà invitatu à piglià aperitivu, mì, chérie, hè bonu, mì, questu quì. Mì, u ficatinu, magna, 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 chérie. Allez. Hè bonu, mì. È donc. Ma chì hè chì fà? Oh, chì hè? Oh, perchè hè cupinu? Oh, perchè hè Ninettu? Salute, salute. Ah, salute, salute. Ciao, Ninettu, c'est bien, oh, cumu stai? Chì fai? Oh, sì, ma ma ricumincia stu pannu di spicchettu, oh. Ah, je m'excuse, moi, hein. C'est la famille, hein. On s'est dit tout, quì, oh. Magna appena, allez, magna, tè. Dimmi chì souci. Nò, chì souci? Ùn aghju micca penseri. Ah, nò, io, je comprends rien, c'est pas possible. I soucis! I soucis! Sà, ma chì hè i soucis? Oh, i soucis. Ah oui, cosi di chinesi. Oh, è chì cunnosci, cosi soucis. Affari, ma sè tantu... E saucisses! A salsiccia? Ah, ouais, putain, la salsiccia, nò. L'hà truvata a salsiccia, l'ami. L'hà truvata a salsiccia. Mì, t'has ragiò. Oh, Giaco, cazzate Maurizio. Cazzate Maurizio, guarda, magna appena ti farà più, magna appena. Nò, si manghju i soucis. Oh, ùn hè micca pussibule, ùn capisci nunda. I soucis, i soucis, ùn sapete chì hè i soucis? Sì, sì, è senza soucis, allez. È sempre senza soucis. Hai capitu chì sò i soucis? I soucis! Allez, à salute.